Хьы, хьы, хьы. Хьэ, хьэ, хьы, хьи, ахь, ыхь, ыхь, ихь, ехь. Хьабл, хьазаб, къин. Хьакъу-шыкъу, хьакӏэ-къуакӏ, хьакӏэ, хьакӏэщ, хьалыгъу, хьалыгъулъ, хьалао, хьисап, ехьэ, хьэр мэхьакъу, хьаку, хьасэ, хьазыр, тхьакӏумэ, кӏыхьэ, тхьакӏумкӏыхь, хьылъэ, пчыхьэ, нахь, ӏахь, бжыхьэ, тхьамыкӏ, тхьачэт, щалъэ. Гутӏэ Саныет. Тхьакӏумкӏыхь, ытхьакӏумэ кӏыхьэ, ащэщынэ хьэмэ, хатэмэ адэхьэ, хэтэрыкӏыр къадехы. Хьэкъар. Хьамедэ ихьэ хьэкъар. Хьэкъарэ инышхо, дахэ. Хьэр лъэшэу мэхьакъу, унэр къегъэгъунэ. Хьамедэ ихьэ дэгъоу пылъ: лы регъэшхы, псы реты. Пчыхьэрэ Хьэкъарэ хьэунэм илъ. Тхьабысымэ Умар. Тхьабысымэ Умар адыгэ лъэпкъыр зэрыгушхорэ пщынэо ӏаз, орэдыӏу, орэдус. Умар иорэдхэр зэкӏэми якӏас. Адыгэ Республикэм и Гимн ыусыгъ. Гущыӏэжъхэр: Насыпыр ӏахь мыгощ. Адыгэмэ анахь тхьамыкӏэри бысым. Адыгэмэ хьакӏэр якӏас. Хьэкӏэ лые щыӏэп. Зимыгъо хьакӏэр гуих. Хьакӏэр бысымым игъэр. Хьакӏэр мэлым нахь ӏас. Хьакӏэр бэрэ щысмэ бысымыр езэщы. Тхьамыкӏэм иостыгъэр мазэ. Уеплъымэ - гъундж, уеджэмэ - дэгу. Сыд ар? Чылэр хьаблэ-хьаблэу гощыгъэ. Чылэхэр: Джэджэхьабл, Къунчыкъохьабл, Хьакурынэхьабл. Ным къинышхо елъэгъу, хьазаб хэт. Бжыхьэм хьакъу-шыкъу дахэхэр тучаным къащагъэх. Аслъаныр, къэплъаныр, баджэр, мэзыкъор, мэз чэтыур – джахэр хьакӏэ-къуакӏэх. Бысымгуащэм тхьачэтщыпсырэ хьалыгъу стыррэ къыхьыгъ. А кӏалэр хьисапкӏэ ӏазэ. Аслъан ищалъэ хьылъэ, мыӏэрысэ из. Чырбыщ хьаку щагум дэт. Щыуаным илъ лыр хьазыр. Хьалао лагъэм илъ.